Вот үчүгэй Мин иппиттэр хаахардаабыттар тутуйда. Бифилайт. Кутуллан. Сболтать. Маны ыллыҥдаан тойон оҕото буолаан. Наһаа сиккэлэр. Чара. Эт үчүгэйинэн оҥорбуттар. Укся саппайы. Дьэ, күн доҕоттор маарыҥ кэһии биэрбиттэрэ биһиэхэ. Ону ийэбин кытта билим боробулахпыт бу Маҕарас орто оскуолатын кэһиитэ. Уонна бу СХПК горный ас бородууксуйатын боробулахпыт. Кефир. Дьээрэ. Кефир баар. Бифи, Бифи Лайт сыһа аахтым. Бифи Лайт диэн бу туора витаминнай. Бу стерилизованный эми үүт. Кыһылый биэстээх. Сэргэх укрепи иммунитет с витамином В12. Сэргэх диэн витаминный напиток. Горный ас. Говядина тушенка. Укрепи иммунитет. Уонна бу Маҕарас орто оскуолатын Айшрыскай үүтэ. Датата хүрбэт 01. Бүгүҥҥү үүт. Уонна бу бу кэһэйдэххэ хөҥөй быһалаах. Эмиэ витаминнай диэн интириэһиргээтим. Били иммунитет. Сэргэх, сэргэх. Аха, онтон. Сэргэх. Амсайан көрөбүт бу. Аха. Аа бу туох дьэ биренонан оҥоһуллубут. Кефир. Олус үчүгэй амтаннаах. Да. Тыый, сиэл ороххон. Хуорок курдук да? Отон бөлөнөҕүнэн оҥоһуллубут киһи доруобуйатыгар хаамай туһалааҕа. Чем үүттээҕэр. Үүт буоллаҕына били уойаҕын үүккэ. Хымнаҕас диэ. Хымнаҕас. Аха. Наһаа туохпатах, жирнай баайы буотах. Хахардаасса хас үчүгэй буолсук буһала. Ата мин миннигиһи Киһи бөлөнөҕүнэн оҥостон суората иһиэхтээххин. Ча айсирскай үүтү маҕарас үүтүн боруобалаа. Манна туспа хайаары бу иһиккэ. Бээтиттэн иһэн көрүй. Ээ, Үчүгэй ураты эбит ээ. Да. Биһиги үппүтүттэн атын. Оргутуллубут иҥин. Уонна арыйы убаҕаһа биллэр эмиэ. Оргутуллубут үүт просто. Бу үүппүтүн маннык оргуттахха эмиэ маннык буолабыт. Иһэҕин ааһа. Маннык буолабыт. Ноһун биир биһи үүппүт кыһыҥҥы үүт хойуу. Бу буоллаҕына убаҕас. Дьэ киһи доруобуйатыгар хаамар туһалаах. Мына үүтү мээнэ испэккин хойууну. Бу буоллаҕына дьэ төһөнү баары иһиэххин сөп. Иһиэххэ сөп курдук. Оо! Авария буолла. Кынан бараммыт манна тоҕон көрүөххэ Тоҕон Ээ, диэмэ тоҕон кутан. кутан көрү. Аһа хайдах тоҕон иһээри гынаҕын? Да? Наһаа үчүгэй оргуйбут бу. Пастеризованный диэх курдук. Да. Вот эмиэ атын эбит. Бу киһи элбэҕи испэт эбит. Тоҕо? Ото хотя жирный Оргуйбут амтана биллэр, ол иһин инник диэти. Да. Ата кубаҕа уба хим биирити курдук. Үс сыла иэн эрэ курдук да. Үс сыла Туохтаах баай, аха, хадара маннык уохтаах баай. Чэ баай. Бары хадара киһи иһиэххэ курдук бу айширскай. Хата мин бу суораты сөбүлээтим. Аа, туох чээн этэй? Сэргэх. Та, халгы бардыбыт. Кефир. Дэрэ, Кефир кефир. диэн туох диэн буолар? Суорат да? Ата хими хуорат аха кефир. Кефир диэн хуорат ба? Аха. Чэ. Биирдэр диэҥнэри эмиэ атын амтаны кэллэ. Да. Үчүгэй баай. Оһуобай диэ. Бүтэрээри гыннын дэ. Эн мин ложкам ыллын атын ложкам. Бугун бэйэм киэнэ. Атын миэнэ ханна инне бараалы. Ээ дьэ. Арааһа тугура буккуйдум. Бутуйдум быһыла. Бу броулу иликпит бифалай. Аа бу чокка дьэ. Горнай астартан эрэ ылыыһыккыннаку. Куоракка олорор киһи. Бу кефир баҕас олох. Тэ били хайдах буолуохтааҕын Уонна билэбин. туох эрэ диэбиттэрэ, сүөҥэйдэрин аһа үчүгэй диэбиттэрэ. Манна кэлэр эбит маҕаһыыннарга. Ону мин олор кыайан аны тиксибэккэ сылдьабын. Бифилайт. Чэ, не боруобалахха кутулла илик. Сболтать не рекомендую детям до трех лет. Мин саныахпар өссө кыра оҕолорго көҥүллэнэр үүттэр быһыылаах, бу сыалара намыһаҕына. Үчүгэй баҕайы суораттара эҥин. Дьээрэ. Дьээрэ. Бифилайт диэн аата кини хуорат диэн да үүт диэн. Туот үчүгэй Мин ипиттэр хаахардаабыттар тутуйда. Хаахардах да? Көрүөрэ, э амсайра. Оһуоба диэ. Суорат эмиэ. Ой, бу олох бэлэм аһылык эбит. Дьэ хаахардааҕым бу кэллэ. Ини бат иһэн кэбис. Бу олох баланс. Маны ыллыҥдаан тойон оҕото буолаан, суораттаахпын Аха, холобур бу били обычный били эрмигут индии па маннык туохтан баалар Йогурттар. йогурттар баалар бата. Ол оннук амтаннаах. Beefy light манныгы ылыхха эбит. Фасил хойуу дии холобурун ити маҕаһыыҥҥа киирээччилэрбит. Онтооҕор убаҕас бу. Онон киһи доруобуйатыгар улаханнык охсубат. Үчүгэй. Уйбакын, тайбакын. Төһөнү баар иһиэххин сөп, нокоокуттанама. Хомойуох иһин хыналарын билбэппит. Но маҕаһыыҥҥа көрдөхпүтүнэ бу Beefy Light хаахардаах наһаа үчүгэй продукция мин маны олох Бу сүүҥэйэм сайыаххана. сэҥээрдим. Аха бу маҕана сорто оскуолатын сүүҥэй. Дьэ бу көччөххө үчүгэй. Кефири сэҥээрдим. Beefy Light олус сэҥээрдим. Уонна бу Beefy Light курдук, но туга суох. Хаахара суох диэбит курдук. Үчүгэй баай. Бэйэҥ контролируй дуоххун сөп Убаҕас. Сол көччөх оҥороо. Улахан суруга бичигэ уһуох эбит он. Хүҥэй хүҥэйини убаҕас уатыллыбыт. Вообще бу. Бу биллэн турар үчүгэй. Эн тугу ордук сэҥээрдин? Мин дьэ. Бу бу Үүттэртэн. Аха, бифилайт дьэ. Хаҕарда. Үүттэртэн бу үчүгэй. Мин наоборот бу тугу сөбүлээтим. Мин оргуйбуту амтаннааҕы сөбүлүүбүн. Айширскай үүтү мин арый убаҕас курдук кадара быдан киирэр. Бу олох тотоойу баҕайы. Бу оргуйбут амтан кэлэрин наһаа үчүгэй. Бу буоллаҕына эмиэ да маннык курдук дии, но хаахара оһох диэбит курдук. Бу слаб, бу сладкай элбэх. Бу туох этэй уораппыт этэ да. Кефирбит аһа. Ээ бу. Чоккай. Үчүгэй. Олус үчүгэй. Горнай ас продукциятын атылааргытыгар. Атылаарын. Отун бу говядинабытын? Аха, тинни билин арыйаары. Инне биикка ложка. Ээ. Бииккэлэнэбит. Дьэ уонна түмүккэ түмүктүүр видеобут говядина тушеная горный ас хастан ылаан билбэппит. Хайдах киирин аты арааһынаһыдаан били костюрга эмиэ хылыталлар быһалахтар. Аты билэбин. Именно маны били костюрга эмиэ хайаан иһиэххэ но маннык арыйан баа эмиэ иһиэхпитин сөп буоллаа дии. Уга ити уга гарын буолуо. Ити уга даҕаны костюрга да кыратык олордуохха сөп буолуо. Биһит да билигин бээтинэн бодьа. Кэлэн тоҕо уута уулааҕы буолуо. Аа, эт этинэ сылдьар дьэ Наһаа сиккэлэр. Чара. Оо, дьэ. Боло эт кусок кусогунан. Мгм. Эт этинэн барша. Эт үчүгэйинэн оҥорбуттар. Мгм. Наһаа үчүгэй. Прям просто эт. Дьэ, тушеный. Олох били грубо говоря, прямой өйдөбүлүнэн Амтаннаах эт. баар кожу. Маны ылтахха вообще бомба буолуохтаах. Ити билбэттэрэ бэрт буоллаа дии. Горнай аска маннык үчүгэй эт баар диэн. Горнай аска элбэхтик сылдьан горнай аһын элбэх боруобалаабыт киһи хайдах ирбэт буолуоҕай да олох атаҕа наар онтон ыла атылар буол улан үдэйэтэ хаалар. Мин холобурун бурят этин кэмҥэ наар ылабын. Онтон билигин манна көһүөхпүн сөп. Хайдахына мин биллим. Диэ, уже амсайдым. Амсайдым биллим. Онтон эһиэхэ да этэбит, олох железобетон, наһаа үчүгэй. Железобетон это просто тохтук этэбин. Наһаа үчүгэй. Эт чахчы качественный. Иитин даҕаны били улахан банка онну манна буоларынан кинини кум-хам тутан кулга гон мусорга хайыр булла. Онон күнү доҕоттор Горнай продукциятын маҕаһыыҥҥа көрдөххүтүнэ ылаарын, эргээрин, качествоҕа сабабай эбит диэ. Уксуо саппайыы. Чэ, күнүн Этэҥҥэ. Покаласма.